أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hozorot ulamaye kiram, gorónor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tamam tarif Allar, Allah subhanahu wa taalar fozol korom loiyóre onorar hadem, onorar munti 325 nombor par loiyóre cumar óilam ammar báiyain ól. Allah gorok añí gunagarore sóigan hoibillai, onorar nekkar ókkolore sóigan fúni amol goribillai toufik enayet formok. Amin ya rabbal alamin. Ar hozorot ól, aziya añí onorare alok topikot mare hotá hoiyum. Aziya añí onorare ekkán alok topikot hotá hoiyum. Aziya añára fottí zone ekkán báfi hár zonor zehenot mare. Añí zodi ehón zodi yáto koumor lai, yáto dórmor lai, yáto femilir lai, yáto nizor lai gorí dóile, ziyánot mare añí bodnam ói zaiyumgói, ziyánor zoriya añí mane ki maincóre muk dehón gán muckil ói zaibo. Aziya cis yíanore añára fottí zone dhorai ar dhoraniyó sá. Izzot hoóde cis ín foicá di kini no fare. Izzot hoóde cis ín sirif amol loiyóre fade ammar báiyain ól. Tuáñr amol zeddúr bála óibo, eddúr izzot tuáñre Allah pake tuáñr amolor zoriya gorí dibo. Te aziya añára yíanot mare eddúr perecani, bodnam óiyum de yíanot, mane ki maincé naraz óibo de yíanot, hono añár beçi añár loi naraz ói zargói né, hono añár fuain añár loi naraz ónne, hono añár baf ma añár loi naraz ónne, hono añár egana gucthí naraz ónne, hono añár faijja naraz ónne. Ammar báiyain ól, yían añára sirif thinking, báfa. Lekin yían no báfi de ki, kainatore banai de malik, añáre óite, añí ziínoré naraz óibo de báfir, iínoré óite. Ibá hono añár loi naraz ónne. Yíanolla añára hozone báfi. Aziya yían báfir de ki, zibá kainate tamam cisore banaiye, kainator malike, ziínoré añára onora naraz óibo de yíanoré dhorair, cormair. Lekin híinor malikore añára dhorair né? Naraz óibo de yían hono báfir né? Bilkul no báfir. Duniyar mare tuáñr ma, tuáñr baf, tuáñr bibi, tuáñr baccá, tuáñr faijja, tuáñr mane ki, zeddúgún rictadar asé, dous asé, beggún naraz ói zagói, ocubida nai. Ocubida nai, há, ocubida asé. Zibáye tuáñre banaiye, zibáye tuáñre diraiye, ibá naraz óiye dóile, yáttú boro ar boro ocubida asé ki? Onora juab tá dóile komentot mare hoi aiba. Yar fore aiyí, onorare en ekkán añí cis buzáiyum. Duwa beça beçi. Ehón añárattú zehón generation zehón beci ói aiyér, to añára muúmikká zaiyére generation igínore añára hondala goríyore baraiyum. Ehón añára baccá ókkol foida gorír, biya cádi ókkol gorír, igín naki sóiyi, naki ya soler din dala continue gorá tákon, ya to iñót ekkán asé añára to change goríyum, bodoliyum. Skip no gorí fura rasta fúni, fúni dóile buzí fariyum. To ehón añárattú alhamdulillah, Rohingya ókkolottú alhamdulillah, baccá Allah taala ye beci de añára Rohingya ókkolore alhamdulillah, Allah pakor yían ekkán añárare diya huwa niyamot. To ehón añára mashallah biya cádi gorát mariyó aguti, fuain biyan mariyó aguti, mashallah zeén óibo óggoi, biya gorí félai fuain biyat táki. Lekin biya gorón beci asan. Biya gorón beci asan, zindigi guzara gorón, zindigi nibana bohot muckil hai. Zindigi guzara gorón beci muckil. To buzó? Héndilla ammar báiyain ól, biya gorón zendilla asan, zindigi gorón beci muckil. Yíaiyó ammar báiyain ól, ehón añára to dini Islam dawa gorón beci asan. Dini Islam motabik solon, Kuran edde hádisor kanun motabik solon beci muckil. Lekin dawa gore, yíaiyé borabor dawa gore, beci asan, asanor sáte dawa gorí fari añára. Lekin mana añárar bútore, mana practically beci muckil ói zagói. Ehón aiyí, añára ehón mane ki, mashallah, muúmikká zaiyére añára biya goríyum de hon rohomor mailafuain biya goríyum. Há, thík asé, cúndor mailafua biya gorí faribá, elómdar biya gorí faribá. Lekin ehón añára bou sai de, yá to cúndor, yá to fucá ala. Morotfuain ól, mailafuain ól, dunúzon. Dunúzonolla video ibá. Añára biya gorí de, yá to mailafuattí fucá táham foribó, yá to mailafuattí cúndor óm foribó. Lekin añára osol cis ziyán añárattí tuam foitó, yían añára no tuai. Mailafuaindor partittúyo, morotfuaindor partittúyo. Aziya índala biya cádi aziya hon hálotot mare? Índala biya cádi ehón divorce or hálotot. Ki uggúa baccá loi sárasari ói giyói, Iye duwá baiccá loi sarasari ói giyói. Kiyór mane ki ejjó noiya cádi óiye de ejjó só mainno dhorar. E hálotot mare. Kiyó, wajá ki? Ín kiyólla añárar cúruwatot mare, añí biya goijjí de uwá cúndor, noóile cúndor sai biya goijjí, noóile añí foicá saiyóre biya goijjí. Toi héçe bútore foicá sai de íte jehez loiye, noóile gór zamai uiththé goi. Toi jehez loiye de íte yó cúndor sai de íte yó. Lekin íte cúndor saán foribó. Lekin íte ziyán saán foitté yían no sai, yían óiye de ki? Añí biya gorí inde beçi uwá, yían to university. Beçi aindor, fuaindor madrasa university óiye de foilla cúrur hoçé markul. Toi biya gorón to asán, zindigi gorón beci muckil, hoiyé no ehón. Añí zindigi goittó zaidin to añár generation ókkol nili aibó de. Hé? Añí biya gorí inde beçittí fuain óibo, añár fuaindótte abbar nati óibo, natitte abbar futi óibo, in generation uggúa boni zaibo de. Toi añáttu ziyán tuaitó hoiyé, Rosúl sallallahu alaihi wasallame biyar torika cíkaiyé to añáráre. Kiyólla añárattú party gín fúni billai, hín talac gorí billai time hoói. Facebook gúta billai time asé, WhatsApp or kuna sibi billai time asé, YouTube sai billai time asé, gibot gorí billai time asé, maramari di billai time asé, zútha hóbor ókkol foóñsai billai time asé. Ar bái nol. Yíanolla añárattú time dom foitto, time gín yíanolla nái. Toi yá añára báfi sai. Añára biya goittó ze mailafuare añára sai, mailafua íba, yían no sai de ki, mailafua íba Kuran zane né, Kuranor mani motolob zane né, íbar bútore din hoddúr asé, yían no sai. Mailafuar torfóttu yó, morotfuar torfóttu yó. Lekin, mor báinol, añár generation uggúa boni aibó de, uggúa generation, uggúa boro generation bonibo de, ho generation ói aibó. Toi añáttu kodom decision endilla lon no foribó, beggún añár nosol bo nosol sói rastar uore soloiya banan no foribó. Héndilla onoráre ekkán ciz yían mare buzá dahái. Mailafua morotfua duní zone mane ki biya cádi goijjé. Biya cádi gorí neka foribó de ei din, ei dinor agottí duní zone 2 minitolla hotá hoiyé. Ode aziyar tarík óile thík, añí zedún golti ham goijjí, tui zedún golti ham goijjí, Allar loi wada gorí, aziyar tarík lóti touba gorí félai, añára ar golti ham no gorí indiyan. Toi duní zone beci cúndoijja hotá. Iín mane ki, ziín óigiyoi goi juwanin mare, yáto boktor bare. Añí yó tuáñre maf gorí di, tuñí yó añáre maf gorí do, iínor babote añára Allattú yó maf kúzi félai, touba tilla gorí félai. Kiyólla añára noiya zindigi goittó zar, añárattú ói aibó de fuziyan igín beggún, mane ki, golor rastar mare no zafan, dinor rastar uore zafan. Toi mor báinol, añáráre kal kiyamotor din yó Allah pake fusár goríbo de, héçe yó de, foilla cúrut mare Allah pake añáráre uçé fusár goríbo de nomás, yar fore te baki amoloré fusár goríbo de. Foillar monzil añárar kobor no ni. Koborot zodi nejat fai de óile baki monzil easy. Toi tor Rob honnúa fusár goríbo de uwá. Tor faloiya, maroiya, hóboiya honnúa. Toi eçé añára dec no faileyó, lekin añárattú zorur no, añára amol banai faijjí. No buzó? Añára amol banai faijjí, añárattú amol banon beci dorkar. Lekin dec wotonolla mehénnot goríyum. Woton añárattú zorurot, kiyólla añára dinore kayem goríbillai, kayem dayemor sáte añára dini amol gorí fari fán. Dinore step by step generation e basai zai fare fán. Cérik am no fán riya. Ze zagat mare dini dawot no táibo, zaga yíanot mare cóñço cóñço mane ki burai ókkol ói aibó, hénte títe bodda burai, yar fore cérikor torof ai zaibo goi. Ítalla zaga uganore abad goré Allah taala ziyánot mare dini dawot dibo, hókkor torof bulaibo, buraitte rukibo. Tiyai añára hotá yíanot mare zai, toi biya cádi ói giyói goi duní zonor, toi tar beçittí fua óiye, fua ói bade fua 5 bosór foijjonto óiye. 5 bosór bade fuare iskulot dhúkai diyé, fua iskulot giyé, zar aiyér, ar ek din fuaye ki goijjé, iskulot giyé, iskulor mastore fuare dóri, górot mare, fuar mare de bafore dhakaiyé. Toi ustade zehón, ticcare zehón dhakaiyé, baf ma duní zon giyé, hóde ki óiye? Hóde tor fua, hóde iskulot mare, hóde hosúri goijjé. Hóde ki goijjé de? Hóde tor fua, hóde sur goijjé, hóde ar zonor begottí. Iskulla fuainde, iskulla fuaindor hána hári loiyére sur gorí hái felaiyé de dóro, héndilla sur goijjé. Toi bafe hóde yían to ói no fare. Fuar bafe hóde yían ói no fare. Kiyólla baffe, añára to biya goríbar agotí Allar loi touba tilla gorí felaiyí, yar fore te añára mane ki muúmikká zaiyére Allar loi wada goijjí, añára mane ki burai ham no gorí de yían. Toi yían to ói no fare hoi beçire fusár goijjé. Tui bafi sa tui ki goijjós? Goijjós tui zorol. Tui burai ham goijjós, noóile añí goijjí. Añí bafi, tui yó baf. Burai ham no gorédde óile cis yían no óito. Toi beçiye bafer, bafite bafite beçittí monot uiththé. Hóde, hañ, añáttu monot uiththé, añár dendhekka ziyán gór asé, héçe teto gas accíl. Tuñí mane ki hamot giyó, toi añí fetolla buri añáttu fua fetot mare boktot añí log no fair. Aññí ki goijjí? Góror yíanottú foijjé dé, te toi yíanoré loiyóre háiyi forane magedde yíanolla. Te yían mare buzí faijjé, fuar bútore asór ki óiye? Ar zonor cis biçiye feçot táite háiye dé, yíanolla bóliyoré bacpan lóti suror adot cúru óiye. Aziya añára biya gorídde mailafua, na aññí dindar, na añár beçiwa dindar. Yían mare arekkán cis, Allah taala Kuranot mare formadde ki, aññí nekkarolla nekkar bibi, badkarolla badkar bibi. Zura Allah pake choice goré de. Ehón buzá zadde ki, añár zindigit, tuáñrar hotá hoidde no, añár hotá hoidde, añár zindigit zedúgún mamala ókkol ór, umikka óibo, iín óilde añár amol. Iín añár amol. Uitará beça-beçi dunúzone Allah pak loi touba gorí, beça-beçi dunúzone foroz ala zindigi, héndilla mane ki sadek zindigi gorédde, en halotot acanak golti ói giyói goi, te toi háiye de yíanor mare, fua sur boni giyói goi. Ibá gura táitte, tarfore yó change gorí faribó ki no faribó? Fore faribó. Kiyólla golti ó insanottú. Lekin añárattú to golti, en ekkán din nái golti no ódde. Kiyólla? Golti añárattú kiyólla ór? Añárar amolor zoriya. Añára en amol gorír, ziín Kuranor hélaf. Ítalla añára bou saite, noóile cúndor sai loiyum, noóile fucá saiyóre loiyum. Fucá saiyóre lodde íte jehéc lor, odode ítar biya ki ói zargói? Tuti zargói. Cúndor sai lodde íte yó, odode tar beçir bútore yó din nái, endilla mane dolot sai lodde ibáttu yó din nái. Toi onora bafo. Aziya mailafuain, añárattú tuam foribó de ibá hondilla on foribó, dindar on foribó. Ehónor maa boin ókkol, agor maa boin ókkol, iín beggún Rosul sallallahu alaihi wasallame añáráre cíkaiyé neká hondilla goríbo de. Toi mor bái enol, aziya añárattú dindar mailafua agottú sam foribó, añárar koumor generation baráito mone hoódde óile, añárattú dindar bonam foribó, abbar añárattú ziyán óibo de, foinsán óibo de, iín yó odode generation baráibo, agar zodi añára zodi cis iínore iyalótik no rukidde óile. Kiyólla? Dunú jahanor cánti edde kamiyabi Allah subhanahu wa taala Kuran edde hádisor bútore rakí de, yíanolla bóliyore añárattú mukammol endilla bou tuam foribó, ze bour bútore din asé. Kiyólla ibá university, foindar foilla madrasa. Górot morotfuaindottú din táile yó, elóm táile yó, dini elóm, góror dorwazare duraibó de. Dini elóm. Mailafuaindottú din táile guñça góror bútore aibó. Kiyólla maa hoóde ígin foillar madrasa foindor. Mor bái enol, yían kiyólla hoóide háiye onoráre góthona yían, añárar generation baredde yíanolla, muúmikká agar baráito mone hoódde óile yó, añárattú mailafua cúndor óggoi no óggoi Allah pake dil saá de ó bái enol. Allah pake dil saá de, lekin cúndor sai faribá, cúndor lo, lekin íbar bútore Kurani elóm asé né? Íbar bútore Rosul sallallahu alaihi wasallamor forman asé né? Te añára iín no sánor zoriya dhác gorí biya gorí felaiyí, yar fore hoijja hoóre cúru óiye goi. Góror bútore bilkúl cánti nai, beçir cehera ar gom no lager, beçittú beçar cehera ar gom no lager, maramari, haçahaçi, dóradóri. Ehón córut ki hoilam, tuñí hókgan no goríba, tuáñtte mokgan gorán foribó. Tuñí zehón malikor formadari no bono, tuáñre malike perecanir rasta kúli diye, malike en en perecanir rasta kúli diye, tuñí malikor korib aiyó foijjonto dá no faror. Kiyólla? Hókgan no goró de yíanolla bóliyore. Mor bái enol, añárattú generation baráiyum, keéngorí baráiyum? Dindar mailafuain, dindar morotfuain. Mailafuain diyó dindar morotfuaindor fúañti cádi goró, morotfuain diyó dindar mailafuain tuwó. Óibo yá Allah, mor bái enol, izzot beizzot, háyat moot, rizik beggún Allah pakor hátot mare. Toi ítalla mailafuar fucá iín loi tuñí na fucá ói faribá, na mane ki mailafua cúndor loiyóre na tuáñr zindigire tuñí bodoli faribá. Ítalla añárattú hár ekkán hókum Allah subhanahu wa taalar hókum, Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika mutafik on foribó. Yían hoito mone hoór. Hozorot Belal rodiyallahu anhure Rosul sallallahu alaihi wasallame, "Ai Belal, za folanar górot mare, mane ki gom sabi, íbar górot za, añí dirai buli hoic, íbar ekbar zaiyóre saiya goi, tottú fosón lagedde óile añáre hoibi." Te yían to mare Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame hoiye, zaiyóre saiye goi mailafuare, to mailafuare, Hozorot Belal rodiyallahu anhu óilde uggwá Hábci. Lekin mailafuar bafe Rosul sallallahu alaihi wasallame hoiye de niki, hoiyóre dibilla toiyar ói giyói. Sirif yían buzáito saidde mor bái enol, aziya añára Hozorot Belal rodiyallahu anhur loiyóre mailafua loi, mailafua hondilla cúndor sabi uwá, Rosul sallallahu alaihi wasallamor formanore hondilla gorí follow goijjé. Aziya añára kiyólla, zattú fucá asé, bas fucá ala ziyó on foribó, jehez ala on foribó, tarfore 1 bosór, 1.5 bosór baade lanot tar uore Allar cúru ói zagói. Noóile ítar uore koroja ói zagói, noóile ítar nin háram ói zagói, noóile íte mane ki perecanit fori zagói, noóile biyaram fori zagói. Íte honómikká cánti no fa. Iín óilde añárar burai amol. Mor bái enol, aró zará niki niyot gorór biya cádi goríbilla, goró. Dindar biya goró. Kiyólla añára nosol baredde hísabe, muúmikká zaiyóre ódode zin añárar sáte ór, age aibó de new generationor sáte no fan. Etollá Allattú boro hók hotá hoiya, Rosul sallallahu alaihi wasallamottú boro sóiyi zanai doiya asé honnúa? Tar dóli onora comment mare hoi aiba. Ar ekkán onorare iyán mare gótona hoi di, ziyán niki Dillir ekkán gótona, aziya tikka saite saite acanak gótona iyán failam. Héçe uggúa kofon sur, tar ham sirif kofon sur gorí, mane ki guñça góror zorurot cisor fura gorón. Héndilla mane ki ite taza manúic dofon gorí aile raitta zaiyóre kofon sur gorí aní bise, bisi bade góror mare bazar bagera gorí tar zorurotor fura goré. Toi ar dinna ki óiye, héndilla uggúa Allar boli, ziba itare dóri félaiye, hóde tui ki goror? Hóde no, añí kofon sur gorí. Thík asé, tui kofon sur goror, añár loi wada gor tui, añí zodi mori de óile, añár kofonore no sur goribi de yián. Wada gora bái, ódode, mane ki, ettefakor sáte, 2 din fore, uggúa janaza aiyér, ite surai aiyó zar, zadde boktot mare janaza ibá honnúa fusár goijjé de, ó Allar boli ibá. Toi ite yó corik óiye, manúic beci dekké, hono baccar janaza ne, ibá uggúa boli, manúic lak lak manúic, ibár fúañti zar. Toi ite yó cumar óiye, toi ibár háittare lamaiye janaza fora bade, muk zehón kúli diye, ezzon ezzon zai sar, beggúne zai saite saite tar bari aiccé, tar bari zehón aiccé, te kúliyóre zehón sar, tar suk hoçé giyé, ó kofonor uzu. Te báfe de, "Afsós, añí kiyólla wada goillám, aziya bacca ókkole fine de kofan igín ekkán dami, hóde añí hóde kofan yián hóde aziya suri gorí faittám, aziya hóde añí malamal boni zaitam goi, añí to wada goijjí, suri to gorí no fariyum." Hoiyóre ódode janazat mare, mane corik óiye maincór fúañti, te janaza di dofon wagera di górot aigiyói, beci perecanit. Beçiye fusár goré de, "Aziya ki óiye, tui endilla kiyólla ocantit perecanit?" Hóde aziya hóde añáttu hóde bilkúl cánti no lager. Hóde keén óiye de? Hóde folana folana uggúa hoi de háiye, Allar boli ibár loi añí wada goijjílam, ibáye hóde añáre wada diya báiye hísafe, ibáye ze kofon gán finné, yián beci dami, agar yián gán zodi faitam, aziya añára malamal boni zaitam goi. Hóde ettoran hotá niki? Héndilla óile tui muk dúi aiyó, hát dúi felo, hát dúi bade hána dúo hó, hái bade tui wapes zo, sur gorí loi aiyó goi yián. Beçire hóde tui no buzós niki? Añí wada goijjí, wada to zinda maincór loi no goré, moroda maincór loi to no goré. Manúic ibá to nái ehón, toi tui zaiyóre aramor sáte zaiyóre loi aiyó goi. Toi beçiye mocora diye, hondilla bála beçi so. Mar bái ól, nosifot mariyó, itolla beçir añí ehótti cúrur mare hoiyí duwa, beçi endilla beçi biya goró, ziba tuáñr hamsaya, duniyat yó, hácoror moidanot yó. Yar foretti, mar bái ól, ite hána tána hái bade raitta giyé, zai bade manúic ókkolore sar, sai bade manúic gúm zai de boktot mare, koborstanot mare zai, ódode maijjotti gañra uggúa kuijjé, kuri bade hát gola de asanor sáte thani loi fela fare fán. Zehón hát gola diye te thaner de boktot mare, ziba niki Allar boli asé, ibáye itar hátore dóri félaiye. Allahu Akbar. Dóri félaiye, mator itare eri no der, itar gam uggúa attottu no forer, ite guzorer, ite hóde no, añí golti ói giyé goi, añáre maf gorí diyo, añí aziya tare golti ar ki no goríyum. Kofon sur no goríyum. Eto mare boli ibáye hóde, jonnoti, jonnotir kofon thaner de ne, en hoiyé mator itar dilor mare dhas goríyore thas ói giyé goi. Ite fusár gorer de, "Tuñí to jonnoti, thík asé, tuñí to jonnoti de yián añára to sini, tuñí to uggúa Allar boli. Añí keéngorí jonnoti óilam? Añí uggúa to sur, añí uggúa óilde mane kofon sur, añí keéngorí jonnoti óilam? Yián to añí no buzí." Hóde fún, Allah pake hóde, hóde tor zedúgún niki tor janazat mare cumar óiye, in beggún, beggúnor gunáre añí maf gorí di, alhamdulillah. Allah taalaye, Allar boli ókkolor wasita loiyóre, héndilla janaza foitto zade ere gunágar táa dóile, gunágaror gunáre Allah taala maf gorí di fela. Kiyólla? Allar bonda íbar, mane ki, jisimor, mane ki, kofon dofon dibar agoti, íbar nekkar bonda de yiánolla, íbar gunáre maf gorí di fela. Ubar bodkar loiyóre. Ar héndilla mane ki, uggúa bodkar zodi janaza foitto giyé, nekkar ókkole, héndilla nekkar ókkolor wasita loi Allah pake e bodkaror gunáre yó maf gorí de. Kiyólla Allah Gafurur Rahim, ziyán niki hukukullah, hukukul ibad, onoráre hár boktot mare añí hoi. Beça beçir hók yián ziyán asé hukukul ibad, yián hukukullah no. Allar hók ziín asé, iín Allah maf yó gorit fare, saza yó dit fare. Toi ite cis yián buzí faijje, hóde añáre zehón tui zehón janaza foitto aiccót, Allah hóde ki tor janaza zedúgune foijje, iín beggún jonnoti. Toi hétono mare hóde Allar boli ibáye hóde tui jonnoti no ni, Allah tui eçe goda haliya no ni, añár janaza foijjós de tui, yián Allah taala añáre zanai diyé, feresta loiyóre, hóde aziya tarík óilde te wada gorér de, aziya tarík óilde añí sur no goríyum, aziya tarík óilde Allar loi wada gorér. Mar bái ól, insanor zindigi, tuñí edde añí ziyánore kucíc goríyum, yíanoré gorí fariyum. Ehón añáratte thaim asé, thaim iínoré añára zoldi respect gorí, thaim iínoré hótom no gorí, mar hozorot ól. Etolla añí kúlasa hotá onoráre cúrut mari ki hoilam, añáratte biya cádi gorán foribó, endilla biya cádi gorán foribó, ziínor zoriya añáratte ói aibó de masum masum bacca ókkol, igín dinor rastar uore soloiya, hókor uore soloiya, aziya hók edde nahók, añára sini no farir, tui hók, añí hók, kemon mare bare duniyar kuna kuna beggúne hók dawa gorir, hon hók yián malik ebe hoi fare. Allah taala buzibálla toufik douk. Mor bái ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.